พระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลาย Our Father God in heaven, ขอสอนพวกข้าพระองค์ please teach us ในพระคำของพระองค์ with your word ว่าพระองค์เท่านั้นคือผู้ที่ข้าพระองค์สมควรจะเกรงกลัว that you are the only one that we ought to have reverence and with you. เราจะไม่เกรงกลัวสิ่งใดในโลกนี้ That we would not be afraid of anything else in this world. เพราะพระองค์ทรงควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่ง Because you are in control of everything. ขอให้กำลังใจและหนุนใจพี่น้องข้าพระองค์ทุกท่าน Please encourage all of us. ในพระนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมนเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ซึ่งน่าหวาดกลัวใช่ไหมครับ We are in a situation that is actually scary or fearful. อาทิตย์ที่แล้วเรากลับบ้านแล้วเราก็ได้ยินว่าไฟไหม้ป่าทางภาคเหนือของเรา Last week when we went back home, we heard that there's wildfire north of us. ความจริงแคลิฟอร์เนียไฟไหม้ทุกปีใช่ไหมครับ The fact is that actually in California we have wildfire every year. เราไม่คิดว่าไอ้ไฟอันนี้ก็คงธรรมดาเหมือนทุกปี And we might be thinking, we might have thought that, this is just like a normal wildfire. แต่เราทราบใช่ไหมตอนนี้ไฟที่ไหม้ทางเหนือเรานี่เป็นไฟที่ร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์แคลิฟอร์เนียในรอบ100 ปี But now we found out that the wildfire that has been going on in Northern California is actually the worst wildfire we have in the last 100 years. เราเจอศพแล้วอย่างน้อย40 ศพ We have found that up to more than 40 people now have died because of this fire. คนที่สูญหายอีกหลายร้อยคนนะครับเราไม่ทราบชะตากรรม And hundreds have disappeared. เราทราบไหมครับที่ดินถูกเผาไปแล้วประมาณ100,000 กว่าเอเคอร์ And right now, more than 100,000 acres have been burned by the fire. บ้านและตึกเกือบ 6,000 หลังนะครับ And more than 6,000 or up to 6,000 buildings and houses have been burned down. เรามองภาพที่ไม่ออกใช่ไหมครับ Can you imagine this image here, this picture? ถ้าเราเห็นภาพเมืองบางเมืองหมู่บ้านบางหมู่บ้านที่ซานโรซาหายไปทั้งหมู่บ้าน Can you imagine that, like some small villages near Santa Rosa actually all disappeared? วันเสาร์นะครับนักเรียนโทรมาหลายคนบอกอาจารย์มาเรียนไม่ได้นะรัฐบาลสั่งให้อพยพแล้วอยู่ที่ซานโรซาไม่ไป On Saturday, some of my students called and said, teachers, I can't come to the class today because the government is asking us to get ready for evacuation. สมาชิกหลายครอบครัวเวลานี้แพ็คกระเป๋านะแฟร์ฟิวอะไรทั้งหลายขึ้นไปนะเขาไม่รู้วันเมื่อไหร่นะเขาสั่งให้อพยพ So many of our members, church members, are getting ready, at Fairfield and other places that they don't know when they're going to be ordered to be evacuated. น่ากลัวครับ Is that scary? พอถ้าเราจะคิดถึงความน่ากลัวนะครับทั้งชีวิตเราเนี่ยทุกวันมีเรื่องน่ากลัวน่าตกใจน่าวิตกกังวลตลอดเวลา Well, if you want to think about fearful stuff, then every single day of our lives we have a lot of things that are fearful. เราพูดถึงเพื่อนเราที่ฟลอริดาเท็กซัสนะครับเขาระวังทอร์เนโด Many of our friends in Texas and Florida, we ask them to be cautious of the tornadoes. ความจริงเราในแคลิฟอร์เนียเรากลัวแผ่นดินไหวมากกว่าไฟใช่ไหม The fact is that in California we actually are more afraid of earthquake than wildfire. เมื่อผมเป็นเด็กนะครับนักศาสนศาสตร์เพิ่งมาถึงพระคัมภีร์ตอนนี้เขาบอกว่าพระคัมภีร์สอนให้เราไม่กลัวอะไรกลัวพระเจ้าเท่านั้น When I was a seminary student, the scholars taught us, when we come to this section, that we ought to not fear of anything. แต่มีคำสอนอีกคำสอนที่บอกว่าจริงๆแล้วเรากลัวสารพัดนะครับแม้กลัวพระเจ้าเรากลัวทุกอย่างด้วย But there's another school of teaching that said that we are, the fact is that we actually fearful of everything, including God. เพียงแต่กลัวพระเจ้ามากที่สุด But that we are more fearful of God than everything else. เราชอบคำสอนแบบไหนครับคือไม่กลัวอะไรเลยกลัวพระเจ้าองค์เดียวหรือกลัวทุกอย่างให้พระเจ้ากลัวที่สุด So which one do you like? Don't be afraid of anything, just God alone that we ought to be afraid of, or be afraid of everything but fear God the most.
ทำไมครับมีทฤษฎีที่บอกว่ากลัวทุกอย่างเพราะว่าในความเป็นจริงโลกเป็นความจริงเรากลัวสารพัดใช่ไหม So why is there a theology or theory that you ought to be fearful? Because in this world we are afraid of a lot of things, right? แต่ผมชอบคำสอนตามพระคัมภีร์นะครับไม่ต้องกลัวอะไรกลัวพระเจ้าองค์เดียวพอแล้ว But I want to follow what Scripture is saying is that do not be afraid of anything, just be afraid of God alone. เราทราบไหมครับทำไม Why is that? ในชีวิตเรานะครับเราไม่สามารถจะกลัวทุกอย่างตลอดวันตลอดเวลาไม่ได้มันเยอะเกินไป In our life, we cannot really keep on, being fearful. Everything is up because there's so much. ถ้าเราก็จะตื่นนอนเรากลัวนะครับไม่รู้รถเราจะถูกชนไหมกลัวว่าลูกเราผัวเราจะทิ้งเราหรือเปล่าเรากลัวว่าจะถูกไล่ออกจากงานวันนี้หรือเปล่าถ้าเรากลัวตลอดเวลาชีวิตเราอยู่ไม่ได้ If from the time that you wake up, every day you're afraid, that you're going to be hit by a car, you're going to lose a job, your spouse might leave you, and all kinds of different things that you're fearful of, and we can't go on like that. พระบิดาสอนเราไม่ต้องกลัวอะไรนะครับไว้วางใจในพระเจ้ากลัวพระเจ้าองค์เดียวพอแล้ว The Bible teaches that we ought not to be afraid of anything, but we are only fearful of God. ทำไม Why is that? เพราะพระเยซูบอกว่าไม่มีใครทำร้ายเราได้จริงๆนะ Because Jesus said that nothing can really harm us. ทุกอย่างเกิดขึ้นผ่านมาแล้วก็ผ่านไป Everything comes and goes. พระเจ้าเท่านั้นครับที่อยู่ถาวรตลอดไปและชีวิตเราควรจะกลัวพระเจ้าเท่านั้น God is the only one who is eternal, and we ought to be only fearful of God alone. นายจ้างไล่เราออกเราก็หางานใหม่ If we are fired by our employer, well, we can look for a new job. ถ้าถูกไฟไหม้เราก็สร้างใหม่ได้ If our house is burned, we can also build a new house. หัวมันทิ้งเราก็หาหัวใหม่ได้ Spouse leave us, we can also find new spouse. อะไรในโลกนี้มาทดแทนได้ทั้งสิ้นใช่ไหมครับ So everything in this world can be replaced, ชั่ว right? คราวนั่นเอง They're all พระ temporary. พี่บอกเรานะครับอย่าไปกลัวสิ่งเหล่านั้นนะที่จะขโมยเราทำลายเรามันชั่วคราวทั้งสิ้น The Bible tells us not to be afraid of this thing, things that are going to come and harm us. These are all temporary stuff. มีแต่พระเจ้านะครับที่ทำร้ายเราลงโทษเราได้ตลอดไปทั้งชีวิตนี้ชีวิตหน้าตลอดไปเป็น Only God can reward us or punish us for eternity, this world and the next world to come. มาดูชีวิตมนุษย์นะครับ Let's look at our human life. เหมือนแก้วน้ It's like a glass of water. ำเราจะต้องเติมอะไรให้มันเต็มตลอดเวลา We have to fill with something to fill it up all the time. ถ้าเราในชีวิตเราเต็มไปด้วยความวิตกกังวลเรื่องในโลกนี้นะครับเราไม่มีที่ให้พระเจ้า If a cup is filled with all kinds of fear of everything else, anxiety and fear of everything in the world, we have no room for God. ถ้าเราบอกเอาครึ่งๆแล้วกันเอาเรื่องโลกนี้ครึ่งหนึ่งพระเจ้าครึ่งหนึ่ง So if we say, oh, well, we'll just do half this world and half of God, ชีวิตเราก็ยุ่ง our life will be messy too. ฉะนั้นเทโลกนี้ทิ้งหมดนะครับเราใส่พระเจ้าเท่านั้น Therefore, empty everything else of this world and put God in. และนั่นคือชีวิตคำสอนของพี่นะครับที่เราเชื่อฟังเกรงกลัวนับถือพระเจ้าเท่านั้น And that is a lesson from the Bible that tells us to only be fearful and honor God alone. อัครทูตเมื่อได้ยินคำสอนนี้ในเวลานั้นนะครับเขาควรจะกลัวนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่รัฐบาลต้องการทำลาย So the apostles, when they heard about this teaching, they actually were fearful because the government was coming after them. สำหรับหลายคนที่กลัวนะครับควรจะหลบซ่อนๆ So for many who are fearful, they need to hide themselves secretly or keep away from the public. แต่พระเยซูบอกว่าเปิดเผยตัวไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดทั้งสิ้น But Jesus said to open themselves up and to the public, do not be afraid of anything. เพราะความจริงนี้จะต้องเปิดเผย Because the truth will be opened. แล้วแม้คนเหล่านั้นจะทำร้ายสาวก And even if these people gonna harm or persecute the disciples, แต่พระเยซูไม่ต้องกลัวพวกเขา but Jesus is not ไม่ afraid. ต้องกลัวคนเหล่านั้น Oh, Jesus said, do not be afraid of those people. เพราะคนเหล่านั้นไม่สามารถทำลายจิตวิญญาณเราได้ Because these people cannot take our soul or ruin our soul. ฉะนั้นพระเยซูต้องการให้เรามองชีวิตของเราทั้งชีวิตนี้และอนาคตด้วย So Jesus wants us to look at not only our life here on earth, but our life in the future also. การเกรงกลัวพระเจ้าเป็นการลงทุนสำหรับปัจจุบันและอนาคตตลอดไปเป็นนิจ
having fear or reverent fear of the Lord God is a kind of investment that we put for not only this world but also the world to come. ผมอยากให้เรามองภาพนี้นะครับเมื่อพระบิดาพูดถึงเกรงกลัวพระเจ้าเนี่ยมันมีความหมายมากกว่ากลัวมันกลัวผีกลัวหมากลัวตกงานต่างกันเยอะ I want us to see this picture here that when scriptures tell us about reverent fear or fear of the Lord, it's actually more or deeper than just being fearful of scary things in this world. ความหมายที่นี่หมายถึงการให้เกียรตินับถือพระเจ้า The meaning here means is a reverent fear, kind of fear that is honoring and respecting God. ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา Putting God first or number one, the most important thing in our lives. ไม่ว่าอะไรนะครับพระเจ้ามาก่อน So no matter what happens, God comes first. ฉะนั้นนี่คือความหมายที่นี่นะครับให้พระเจ้าสำคัญที่สุดเต็มล้นในชีวิตของเรา And that's the meaning here is that we want to give God the best and that He feels everything in us. ถ้าจะต้องเลือกระหว่างอะไรในโลกนี้กับพระเจ้าต้องมาก่อน So if we need to choose anything between God and anything in this world, God has to come first. และนี่คือความหมายนะครับการเกรงกลัวพระเจ้าที่แท้จริง And this is the true meaning of having reverent fear of God. หลายคนบอกว่าในชีวิตนี้เราจะไม่กลัวอะไรเป็นไปได้เลย Now many people say, in this world, life in this world, is it possible to not be afraid of anything? เป็นคำถามที่น่าคิดนะครับ It's a good question that we ought to think about. นักจิตวิทยามันจะบอกว่าเราทุกคนกลัวนั่นเป็นการป้องกันตัวเอง Psychologically speaking, they say that we have this tendency to be afraid of things because that's a mechanism of defending ourselves. เราดูเด็กเล็กๆนะครับที่ยังไม่รู้จักความกลัว We look at little kids that haven't had the experience of fear. No, not yet. เด็กเล็กๆยังไม่รู้จักกลัวใช่ไหมครับถ้าเล็กมากๆ So very little children, they still haven't really understand what fear is. เราเห็นว่าเด็กเล็กกล้าเดินไปหาหมาตัวใหญ่ๆหรือสิงโตหรือยื่นมือไปจับไฟพวกเด็กไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ We saw that very little children or toddlers, they were willing to walk toward a big dog that's way bigger than them, or to wild animals, or touching fire because they have not learned how to feel. แต่เมื่อเด็กโตขึ้นมีประสบการณ์มากขึ้นจะเริ่มกลัวใช่ไหมครับ But as they grow older and with more experience, they learn to be afraid. ฉะนั้นหลายคนบอกว่าความกลัวมีสิ่งดีอยู่ So many people say that having fear is actually has some benefits. เพียงแต่ว่าเรารู้จักว่าควรกลัวอะไรและไม่ควรกลัวอะไร Only that we ought to discern what is to be or which is to be afraid of and which is not. แต่ปัญหาคือเราไม่หยุดกลัวใช่ไหมเรากลัวไปทุกอย่างกลัวตลอดเวลา But the problem is that we don't stop being fearful and many being afraid or fearful all the time. โดยธรรมดาแล้วเรากลัวอะไรเราหนีจากสิ่งนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวอีกใช่ไหมครับ So naturally speaking, whatever we are afraid of, we move away or stay away from that thing. แต่ปัญหานะครับเราอาจจะหนีตัวได้แต่ใจเราความคิดเราถ้าเราหนีไม่ได้เรายังกลัวอยู่ But the problem is here, we may be able to physically move away from what we are fearful of, but our heart, our thinking, we're still afraid of them. ทหารของเราที่ไปรบอิรักอัฟกานิสถานกลับมานะ Many of our soldiers came back from fighting in Afghanistan. ความกลัวจะอยู่ในความคิดอยู่ในสมองตลอดเวลา The idea of fear is still in their head and they're still thinking. หลับก็ฝันร้ายตื่นก็วิตกกังวลฉะนั้นพวกนี้อยู่ไม่ได้มีชีวิตอยู่ไม่ได้ So when they sleep, they have a nightmare, and when they're awake, they have this fearful thought in them, and they can't live their lives. สงครามสำหรับเขายังไม่จบ For them, warfare or battles have not ended. แม้ว่าตัวอยู่ห่างอัฟกานิสถานตั้ง 4-5,000 ไมล์นะแต่ใจเขายังอยู่ในสงครามยังอยู่ในสนามรบ Even though physically they're 4,000-5,000 miles away from the site of the war and battles, but they're still thinking about it. ฉะนั้นพระเจ้าต้องการช่วยเรานะครับออกจากความกลัวทั้งกายใจและวิญญาณ So God wants to help us here that we're able to overcome fear not only with a physical body but our heart and our mind as well. ทำยังไง How do we do that? เราทำไม่ได้นะครับ
จิตแพทย์ก็ช่วยเราไม่ได้นะครับใครก็ช่วยเราไม่ได้มีพระเจ้านั้นที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนจิตใจเปลี่ยนเราใหม่ On our own, we cannot do it. Psychologists, psychiatrists, they cannot help us. Only God alone that could help us to give us a new life and change our lives. ผมเห็นการศึกษาอันหนึ่งนะครับเขาผ่าสมองของคนไข้เหล่านี้แล้วไปตัดสมองส่วนหนึ่งออกเราก็บอกว่าสมองส่วนที่จำเกี่ยวกับความกลัวสถานการณ์เก่าหายไปแล้วหยุดฝันร้ายเราจะลองไหมครับให้เขาไปผ่าสมองเราเพื่อเราจะได้หยุดกลัว There's a study that they have a brain surgery with many people, and they take out a certain part of the brain that actually were believed to have hold the memories of fear. And they said, if you cut off this part, then you will have no fear anymore. Would any of us want to take that chance? อย่าไปเชื่อนะครับเพราะในอดีตเขาใช้วิธีนี้รักษาคนไม่สบายหลายกรณีนะแล้วก็ไม่ดีขึ้นระยะยาวไม่ดีขึ้นกลายเป็นคนเสียสติไปเลยนะ I don't believe this because in the past many have tried to do this, and in the long run, many of these people have actually worse side effect. ง่ายกว่านั้นนะครับให้พระเจ้าหยุดความคิดเปลี่ยนชีวิตเราใหม่นะทั้งกายใจวิญญาณนั่นเป็นการแก้ปัญหาความกลัวที่แท้จริง Easier than that is to give our lives to God and let God alone be the one who changes and transform us so that we may serve Him alone. ในคำสอนนี้พระเยซูยังให้ยกตัวอย่างนะครับพระเยซูบอกดูสินกที่บินอยู่ตามพื้นตามถนนเนี่ยมันขายตัวละบาท2 บาท Now in the story here, Jesus said, that you see many birds like sparrows being sold for like pennies. คือพูดง่ายๆไม่มีราคา Now to simply said, these are actually they're worthless. They don't have a lot of value in it. แต่สำหรับพระเจ้านะครับแม้แต่นกเหล่านี้ที่มันตัวเล็กตัวน้อยพระเจ้าก็ยังดูแลชีวิตของมัน But for God, even though these small little birds seem to be worthless, but God still take care of them. พระพี่บอกอย่างไรครับมันจะเป็นจะตายพระเจ้ายังต้องอนุญาต What did the Bible tell us? That even if they're to live or to die, it still has to be up to God. ฉะนั้นสอนอะไรเรา What is that teaching us? พระเยซูบอกชีวิตเรามีค่ามากกว่านกหลายตัว Jesus said that our lives is much more valuable than many birds. สำหรับคนในบริคัตตี้เขาบอกไม่แน่ชีวิตเธอบางคนถูกกับนกตัวนี้ Now maybe for some people in Marin County they may say that maybe not so true because some bird may be more valuable than you. อันนั้นเป็นความคิดมนุษย์นะ Now that may be a thinking of a human being. เมื่อผมเห็นข่าวนะครับคนที่ซันตาโรซาบางคนเสียชีวิตเพราะว่าพยายามไปช่วยสุนัขแล้วก็แมวที่เลี้ยงไว้กลัวว่ามันจะบาดเจ็บล้มตายแล้วตัวเองตายหมาแมวรอดหมดทุกตัว I heard actually some story that in the fire in Santa Rosa that many people attempt to try to rescue their pets, the dogs or cats, and actually risk their lives, and many actually end up dying, and the pets actually survive. เราได้ไปถึงนะครับสัตว์เหล่านี้มีสัญชาตญาณพิเศษมันเอาตัวรอดได้ Now we might not be thinking about this, but these animals have certain animal instincts that are able to survive and take care of themselves. เพราะยิ่งกว่านั้นผมเชื่อว่าพระเจ้าดูแลสุนัขแมวทุกตัวด้วย And more than that, I believe that God actually watch over these dogs and cats as well. แต่ที่นี่ต้องการสอนเรานะครับว่าชีวิตเรามีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้า But the lesson here is trying to teach us that human beings are very valuable in the sight of God. พระเจ้าสร้างทุกสิ่ง Now God created everything. แล้วทุกสิ่งสำคัญสำหรับพระเจ้า And everything is important to God. แต่มนุษย์เป็นสุดยอดของการทรงสร้าง But human beings are the best of His creation. พระเจ้าสร้างมนุษย์เป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกเป็นหลานเป็นลูก God created human beings as His children. ผมต้องสงสัยภาษาไทยผมไม่ถูกเลยยิ่งสงสัยลูกยิ่งกว่านั้นพระพี่บอกว่าเราพระเจ้าเลือกเราเป็นทายาทของพระเจ้า And more than that, the Bible tells us that God has chosen us to be His inheritance.
to be his heir for his inheritance. หมายก็ยังไงครับ What does that mean? ท่ามกลางสิ่งที่ทรงสร้างในฟ้าจักรวาลทั้งหมดเราสำคัญที่สุดในสายพระเนตรของพระเจ้า So everything that's created in the in this in the universe, we are the most important thing. ฉะนั้นขอให้เข้าใจนะครับพระเจ้าจะดูแลเรา So let us understand this that God will take care of us. ขอแต่เรายอมให้พระเจ้าดูแลชีวิตของเรา Only if we are willing to allow God to take care of us. ปัญหามากมายคือเราไม่ยอมให้พระเจ้ายุ่งกับชีวิตของเรา Much of our problem comes because we do not allow God to interfere with our own lives. เราต้องการดูแลชีวิตของตัวเอง We want to take care of ourselves. เหมือนกับหนุ่มสาวสมัยนี้บอกพ่อแม่มันยุ่งกับชีวิตของฉันดูแลชีวิตตัวเองได้ Just like many young people tell their parents, "Don't come and mess around with my life. Leave me alone." ยกเว้นค่าเช่าแม่จ่าย Oh, except that when I have rent and stuff, okay, mom, you can pay for it. ไอ้ค่าผ่อนรถพ่ออย่าลืมส่งเช็คมา And then the financing for the car or that, don't forget to send me the check. หลายกันนะซื้อโลนนะพ่อแม่ช่วยกันจ่ายนะ Oh, and of course, when I have student loan, parents, you can help pay for that. อันนั้นไม่ใช่ความรับผิดชอบใช่ไหม Now that's not taking responsibilities, right? เราเลือกที่จะเป็นอิสระในบางเรื่องแต่บางเรื่องเราไม่ต้องการเป็นอิสระ We choose to be independent in certain issues and topics, but in certain things we do not want to be. ถ้าเราจะรับผิดชอบตัวเองหมายว่าทุกเรื่องเราต้องรับผิดชอบตัวเราเอง Now, if we want to be responsible for a certain thing, we ought to be responsible for everything else. แต่ความจริงเป็นไปไม่ได้นะครับเรายังพึ่งอากาศของพระเจ้าหายใจเรายังชีวิตอยู่ในโลกนี้ที่เป็นของพระเจ้าเราพึ่งตัวเองไม่ได้ But the truth is that we cannot do that on our own because even by breathing, we actually still have to rely on God who give us the air and the land to stand on. เรามีชีวิตอยู่ทุกวันโดยพึ่งพระเจ้านะครับเราอยู่ในโลกของพระเจ้าเรากินอาหารที่พระเจ้าสร้างเราหายใจอากาศของพระเจ้าแต่เราไม่ยอมให้พระเจ้าเป็นพระเจ้า We're able to live in this world because we have to rely on God, and whether it be eating or drinking or breathing, God provides all that is necessary for us. ฉะนั้นมนุษย์เป็นเหมือนเด็กซึ่งไม่รู้จักรับผิดชอบใช่ไหมครับ So human beings are like children who do not know how to take responsibilities for themselves. บอกต้องการเสรีภาพแต่ไม่ยอมรับผิดชอบชีวิตของตัวเอง They say they want to be independent, but they do not want to take care of themselves. ความจริงดูแลไม่ได้ The fact is that they could not really take care of themselves. เราไม่สามารถมีชีวิตอยู่โดยไม่พึ่งพระเจ้าเป็นไปไม่ได้ We cannot live our lives without depending on God. ฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องก็คือเราต้องยอมรับพระเจ้านะว่าเป็นพระเจ้าของเราให้เกียรติพระองค์เกรงกลัวพระองค์ So what is right to do is actually to accept the fact that God is our God and that we need to submit to Him and allow Him to take care of us. ฉะนั้นคำสอนในวันนี้ก็คือให้พระเจ้าสำคัญที่สุดให้พระเจ้ามาก่อนทุกสิ่งแล้วเกรงกลัวพระเจ้ามากกว่าทุกอย่างในชีวิตของเรา So the lesson here today is that we need to put God first, that He's the most important in our lives, and Okay, forget it. ฉะนั้นก็คือสำคัญที่สุดนะครับคำสอนในวันนี้ก็คือให้เราพึ่งพระเจ้าและยอมรับพระเจ้าในชีวิตของเราทุกวัน So the important thing here is that we need to depend on God and rely on God and fear only God alone. อย่ากระวนกระวายระบุอะไรนะครับ Do not be anxious about anything. ทำส่วนของเราดีที่สุด We just need to do our part the best that we can. แล้วที่เหลือบอกพระเจ้าดูแลฉันด้วย And the rest just offer to God and say, God, you take care of it. ก่อนนอนบอกพระเจ้าวันนี้จะทำดีที่สุดแล้วนะที่เหลือบอกพระเจ้าเมตตาช่วยฉันวันต่อไป Before you go to bed, tell God, I have done the best of today already. Tomorrow, help me to do my best again. 2 วันที่แล้วผมอ่านบทความหนึ่งเกี่ยวกับผู้หญิงศิลปินชาวสวีเดนคนหนึ่งเขียนหนังสือเล็กๆเล่มหนึ่ง So 2 days ago, I read a story by a Swedish artist. Law of book of booklet. She wrote a little booklet. เขาพูดถึงการจัดการชีวิตก่อนตาย She talked about how to get your right ready before you're dead. How to get ready before you die.
ก็พูดหลายสิ่งนะครับที่น่าสนใจมาก She talked about many different things that are very interesting. แต่จุดหนึ่งที่เธอเน้นก็คืออย่าเป็นภาระคนอื่นหลังตาย One point she made is that do not be a burden to others after you die. เราเคยคิดไหมครับถ้าเราตายแล้วก็เราทิ้งภาระให้คนอื่นที่อยู่ข้างหลังเราเท่าไหร่ Have you thought about this? That after you die, how much burden you have left behind for other people to take care of? นี่สินของเราแล้วก็หนึ่งนะ Our debts, that's one. แล้วก็บอกขยะที่เราเก็บเต็มบ้านอีกหนึ่ง The garbage that you collect all over your house, that's another one. แหมนั้นคิดผมตรงเลยนะไอ้เรื่องขยะที่เก็บเต็มบ้านเป็นภาระของลูกหลานที่ต้องกำจัด That hit home, right? Because a lot of us collect garbage at home and then let our descendants, children, grandchildren take care of them. แล้วก็เรื่องยุ่งสารพัดที่เราสะสมไว้ในชีวิตของเราลูกหลานจะต้องสะสางแก้ปัญหา And there are many other messy stuff that we collect all our lives that our children will have to take care of them or sort them out. สารพัดที่เราทำในชีวิตของเรานั้นไร้สาระ There are many things that we do in life that are actually meaningless, not whatever. ฉะนั้นเราจะต้องจัดการชีวิตของเรานะครับให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยซะขณะที่มีชีวิตอยู่ So we need to manage, organize our lives in such a way that is. และที่สำคัญที่สุดก็คือจัดความสำคัญในชีวิตของเรานะครับว่าอะไรสำคัญที่สุดเราออกมา And the important thing is to learn to prioritize to see what is more important in our lives. สาเหตุหนึ่งที่ชีวิตเรายุ่งก็คือเราไม่รู้อะไรสำคัญอะไรมาก่อนอะไรมาหลังใช่ไหม A lot of things that mess up our organization is that we don't know what's really important, what comes first, what comes second. เขาบอกว่าถ้าจะดูชีวิตของใครนะครับดูโต๊ะทำงานของคนนั้นว่ายุ่งแค่ไหน Some people say that if you want to know how a person life is like, look at the desk where they work. แล้วแต่นะครับเราทำงานที่ไหนก็ดูตรงนั้น So no matter so whether the place of their work where they work, look at that. ถ้าเราเห็นคนนั้นทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแสดงว่าชีวิตเขาค่อนข้างจะมีระบบระเบียบจัดการทุกอย่างดี If they're around their work area, it is nice and tidy and organized. That's probably how their life is like. แต่ถ้าต้องทำงานหรือสิ่งรอบๆตัวทำงานนั้นยุ่งเหยิงเต็มไปหมดก็แสดงว่า But if around their working area is very messy, disorganized, their life is probably disorganized as well. แต่เขาบอกว่าพวกทำงานหนักพวกจีนเนี่ยพวกฉลาดมากๆเป็นอย่างนั้นยุ่งมาก And they say that many smart people or like the Chinese, that a lot of their life is like that, really messy. สาเหตุเพราะว่าทำหลายอย่างมากเกินไปในเวลาเดียวกัน The reason is that they try to do too many things at the same time. แล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักอย่างในชีวิต And there was nothing that's really organized in their life. ฉะนั้นเราต้องไปทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับในเรื่องยุ่งลดลง So we have to make our life easier, so it's not going to be as messy. เราทำทุกอย่างไม่ได้นะเลือกสิ่งที่สำคัญบางอย่างในแต่ละวัน We cannot do everything, so we have to choose what is certain things that are important to us to do. พระเจ้ามาที่หนึ่ง So God is number one. ครอบครัวเราเป็นอันดับสอง Our family is second. แล้วงานเราเป็นที่สาม And our work maybe comes in third. ความจริงหลายคนบอกว่าที่สามก็จะเป็นสุขภาพของเรา And many may say that, oh, number three should be our health, our body. อันนี้แล้วแต่นะครับถ้าเราให้ความสำคัญสุขภาพมากเราถูกไล่จากงานนี่เราก็เดือดร้อน Well, this may be so because if we take too much time to take care of our health, and we might get fired from our work. ไอ้ชายคนหนึ่งนะครับที่บ้านไฟไหม้ซันโตซาถูกไล่จากงาน There's a person, a man whose house was burned in Santa Rosa. He actually was fired. สาเหตุเพราะว่าเขาบอกบอสรถบริษัทรถเบนซ์แวนที่มีสินค้าเยอะแยะที่ฉันต้องไปเซอร์วิสลูกค้าที่จอดอยู่หน้าบ้านมันถูกไฟไหม้ทั้งคัน Oh, the reason is because the merchandise or products from the company that he has to deliver in the van was parked in front of his house and it's all burned out. ไม่ทราบว่าทำไมเธอเอารถไปจอดหน้าบ้าน The company asked him, why did you bring the car and park in front of your house? เขาบอกฉันไม่มีเวลาฉันมาช่วยครอบครัวแล้วฉันต้องพาลูกเมียหนี
He said I didn't have time. I had to come and help my family. So ขับรถพาครอบครัวนี้ออกมากลับเข้าไปไม่ทันแล้วรถบริษัทถูกไหม้ทั้งคันสินค้าเป็นแสนเหรียญ So he drove the car or the van there to help his family, and after helping out his family, he was unable to go back and get the van, and the van was engulfed by the fire. เราคิดว่าเขาตัดสินใจถูกไหมครับ You think he made the right decision? ผมว่าถูก I say yes. เพราะว่าครอบครัวก็สำคัญกว่า Because the family is more important. บ้านถูกไฟไหม้หมดนะแล้วถูกไล่ออกจากงานด้วย His house was completely burned, and he was fired. แต่ครอบครัวเขารอด But his family survived. แล้วผมเชื่อว่าเขาจะได้งานใหม่ And I believe that he's going to get a new job. ที่ดีกว่า And it's going to be better than his เพราะ old job. เขารู้จักให้ความสำคัญกับสิ่งที่สำคัญจริงๆในชีวิต Because he knows how to place the value on the more important thing in life. พระเจ้าสามารถทดแทนทุกสิ่งที่เราสูญเสียได้ในชีวิต God can replace everything that we lost in this life. มากกว่านั้นอีก And more than that. ถ้าเราให้ความสำคัญกับพระเจ้ามากกว่าทุกสิ่ง If we put more importance on God than anything else. ขอพระเจ้าช่วยเรานะที่จะเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง May God help us to choose what is right and best. ขอให้เราอธิษฐาน Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ for your steadfast love. พระองค์รักเราไม่เคยเปลี่ยนแปลง Your love for us has not changed. แม้ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่สม่ำเสมอกับพระองค์ Even though we may not be faithful to you, ขอยกโทษให้พวกข้าพระองค์ forgive us, Lord. และข้าพระองค์ทั้งหลายกลับมาหาพระองค์ And let us come back to you, God, เกรงกลัวพระองค์ to be fearful of you, ให้ความสำคัญกับพระองค์ to put the true importance in you มากกว่าทุกสิ่งในชีวิตของเรา more than anything in this world. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมน